Euch d'Zauberin ufezezieh, han i viel länger weder für e Chünigssohn. Du verflüemerets Ching, schimpft d'Zauberin. Itz han i gmeint, i heig di gut versteckt i dem Turm. U jetz hesch hingerrücks eifach öpper Frömds inegla. I eir Täubi het sie em Rapunzel siner Haar packt u se ritsch ratsch abgschnitte. U ir gliiche Täubi isch sie mit dem Rapunzel us em Turm u het's in e Hütte bracht, wo's ganz elei het müsse lebe u wit u breit kener angere Mënsche si gseh. Am Abe vo dem Tag isch d'Zauberin i Turm ufe u het uf e Chünigssohn gwartet. Wo dä ungen am Turm rüeft: „Rapunzel, Rapunzel, la mer dis Haar abe“, het sie iri eigete Haar abegla u ner isch ufegstige. Der Chünigssohn isch leider chlüpft, wo obe nit sis liebe Rapunzel steiht, sondern d'Zauberin. Die het ne bös agluegt u ne verhöhnt. „Hä, dini Liebsti, die sitzt nümm im Näscht. Der Vogel isch usgfloge u singt nümme. Für di isch Rapunzel verlore, das fingsch nie meh.“ I eir Verzwieflig gumpet der Chünigssohn us em Turmfenster u gheit i Rosestrauch. Dorne hei ihm i d'Auge gstoche, er seht nümm meh. Bling lauft er jetz im Wald umenang. Er jammeret u klagt, weil er d'Rapunzel verlore het. Der Chünigssohn fingt nümm us em Wald. Er isst Wurzle u Beeri. Na paar Jahr hört er e Stimm, wo singt. Es wird ihm ganz warm ums Herz. Er geht dem Singe nache u kommt zur Hütte, wo d'Rapunzel zämme mit de Zwillinge, wo's gebore het, lebt. D'Rapunzel erkennt in dem strube, blinge Mann si Chünigssohn. D'Träne vom Rapunzel komme i die blinde Auge u plötzlich werden d'Auge vom Chünigssohn klar und er seht wieder. Er luegt Rapunzel an, er luegt siner Ching an, e Bub und es Meitschi. Z'viert geh sie i sis Reich, i sis Schloss. Dort freue sich alle, dass er endlich zurückkommt. Jetzt hei sie sich wieder gfunge u lebe zämme als glückliche Familie. U wüsst ihr was? I dem Schloss hört me all Tag singe u Liede.